Misch, wou ass, wou ass de Misch? Misch! Sinn hei, sinn hei, ech kommen. Firwat, wat ass lass? Hei sinn ech. Ech hu gesinn, et gëtt der kal. Jo, ech di mech waarm un, ne? Du weess jo. Jo. Weess jo, wéi dat ass an de Bierger nuets. Jo, du zidders ëmmer. Well. Also, Gutt, giel gutt, och, gutt, dass een gutt. dech erkennt, wann s de Voilà. verluer gees. Owes, virun allem an de Bierger, kann et oft na äiskal sinn, ne? Oder äiskal ginn. Voilà. An dann ass et schéi gutt ënnen of an dann gëtt et uewen um Bierg bemol äiskal. Dat heescht ëmmer eng déck, gutt waarm Jackett, well mir sëtzen och heiansdo Jo, jo dat ass e stonnelaang Problem. do, Dat ne? geet net duer, datt een déi Jackett undeet, mat deem een, mat där ee géif bei der selwechter Temperatur spadséiere goen. Nee. Well een sech net beweegt uewen. Et geet jo kaum dann am Krees, ne? Jo. Also gutt waarm, och net just en T-Shirt, ne? Nee, nee, vläicht och extra Kleedung, do kritt ee jo awer. Gudden Fleece drënner oder sou fir gutt waarm ze sinn. An engem anstännege Sportsbuttik mengen ech, Material wat eppes daacht an net mat deem een owes op den Tour giff goen. Jo, well an enger Summernuecht an den Bierger owes hat mer schonn richteg kal Temperaturen. Also mir ass d'Objektiv eng Kéier gefruer. Jo, mee och do gëtt et jo en Trick. Soll ech der dat siche goen? Jo, da géi dat sichen. Ech hunn et krut. A wat ass dat hei? Ech war dat extra sichen. Kuck mol. Et ass och rout, dass et net verluer geet. Jo. Anti-Fog. Ganz einfach, eng Heizdecken. Eng Heizdecke fir d'Objektiv. Sou eng hues du och doheem, ha? Awer net fir Jo, déi huelen d'Objektiv. ech mat an d'Bett. An déi hei huelen ech fir d'Objektiv. Dat heescht, du méchs dat ronderëm d'Objektiv? Einfach ronderëm d'Objektiv an en USB-Stecker. Dat hëtzt dann, kann een souguer hei op 3 Stufen astellen. Ech weess jo net. Gëtt et wahrscheinlech vun verschiddene Marken, hei war eng huet eng 20 Euro kascht an déi gëtt da richteg waarm an déi wiermt déi wiermt dann d'Objektiv fir datt dat net uleeft uleeft voilà virun allem wa vill Fiichtegkeet an der Loft ass Jo ne. jo an dann hues de och déi Méiglechkeet déi Oldschool wann s de net mat Technik gees dat ass fir dann e Lastik ze huelen an zwee Wärmepads Mee du weess ech si méi méi modern du bass hei du bass méi Oldschool du hëls d'Wärmepads ech huelen dat do. Jo, d'Resultat ass dat selwecht. Also dann hu mer dat heiten fir den Apparat an da maache mer et esou mat de Batterien, do hat mer jo gesot am Test, déi Batterien, déi een net brauch nach, da bleiwen se op enger gewëssener Temperatur, well wa se kal ginn, da verléiere se un Energie. Bei deene Fotoen am Wanter, wann nach Schnéi läit, geet d'Batterie ganz séier biergof, wann ee bis ufänkt mat fotograféieren. Dat soll een natierlech och net vergiessen. Dofir ass et och praktesch, wann een en Apparat am Fong Währenddeems ee Fotoe mécht, kann mat enger zousätzlecher Powerbank vläit nach erëm lueden, déi ee jo souwisou brauch hei fir d'Objektiv ze Jo, an déi wiermen. Powerbank, wou mécht een déi hin? Den de Fotorucksak Do an brauchs deen de un vläicht schon e d'Objektiv. Wärmepad fir déi ze wiermen, well s de jo net kanns. Jo, Ja. ja, an dann mengen ech Händschen. Händschen ass Boah, wichteg, jo. Ja. meng Fangere fréieren Jo, elo, mee mee. dann Händschen, mat där een och den Apparat bedénge kann. Jo. Déi awer waarm sinn. Do ginn der och wou ee kann iergendwéi opklappen, ech hunn der, Jo. an da kann s de vill besser bedéngen a wann s de dann eng Paus erëm mëss, kanns de zouklappen. Déi si gutt. Jo. T'ass een am Fong bei der Mëllechstroossefotografie sëtzt ee laang op der Plaz. Jo. Jo, wann ee misst goen, dann wäre mir och net derbäi, mengen Jo, ech. jo. Just fir erop, mee dat Jo, ass alles, voilà. dat ass alles An fir de Bierg erof, erop. ne, muss jo erëm Jo, déi, erofkommen. déi Saache sinn am Fong da méi ustrengend, wéi ee mengt. Jo. Besonnesch wann een dann esou vill mathëlt, dat een alles net brauch. An do kënnt, mengen ech, dann och déi nächst Geschicht, dat ass en anstännege Rucksak. Jo. Do, do ginn et vill Marken, et muss ee sinn, déi kaschten eppes, wa se eppes daache sollen. Wou een net de Réckwéi kritt och, ne? Jo. Wanderrucksak gi benotzt. Du hues e Wanderrucksak. Deen hate mer Jo. och, wéi mer op Matterhorn E waren. richtegen, e richtege, jo, e richtege Wanderrucksak, wou mat esou enger klenger Posch virdran. Jo. Wou d'Objektiver an den Apparat dra ginn. Ech denken, do misst een awer och dann wierklech kucken, wéi wäit een domat goe kann Well. an ob een net wéi kritt. Dofir soll ee fir d'éischt emol eng Kéier mat deem Rucksak och en Tour man. Et brauch ee jo och, wa mer elo Mëllechstroossen fotograféieren, brauch ee keng 95 Objektiver matzehuelen. Eigentlech geet schonn eent. Ech huele just de 24 Millimeter mat, well ech weess, wat ech wëll man. Ech huelen der ëmmer zwee, well ech de Virdergrond villäicht mat engem anere wëll man. Dann huet ee besser, et huet een e Rucksak, wou een nach kann e Pullover méi apaken. Jo. Wat méi wichteg ass, wéi datt een 7 verschidden Objektiver derbäi huet, Jo, déi mee een et net gëtt, brauch. gëtt awer vill. Et ass villäicht den Tracker, et ass dann en anstännegen Tripied an dann ass et dann d'Objektiver, Gedrénks. Ja, de Béier, he? De Béier, Deen de ass och Béier, schwéier, de he? Béier. Dee Dann, weit, he? dann hu mer nach den, villäicht eppes Snack, eppes esou fir z'iessen, Ja. wann een laang, wann ee laang do sëtzt. Oder eng Thermos mat Kaffi, well. Jo, esou Geschichten, ne? Jo, dat si banal Saachen, wou een am Fong muss drun denken, wann een sou d'Nuet iwwer uewen um Bierg sëtzt. Oder egal wou. Ech mengen elo um Bierg war een, dat kënnt drop un, datt et no nach waarm ass, mee. Eng Thermos oder e Gedrénks oder sou, dat brauch een och, wann een op méi waarm, a méi waarme Géigenden d'Mëllechstrooss fotograféiert. Wat gëtt et nach eppes soss? Ech mengen, dann hu mer, dann hu mer bal alles, he? Jo. Lo misste mer just nach d'Foto maache goen. Ja, mir schwätze vill, mee mir hunn näischt opzeweisen, Jo, ne? mir kënnen et. De Schnéi huet eis einfach richteg d'Rechnung Jo, mee gemaach, da ne? kann ee jo Schnéifotoe maachen an Jo, sech. ech mengen, maache mer dann och moar, well mer maache jo, Jo, hu mer dann soss. maache mer. Jo, mee nee, mee effektiv muss ee soen, dat ass een am Fong néierens esou ofhängeg wéi beim Stärenhimmel, ne? Nee, ech denken, et kënnt schonn net oft vir, wou een ka maachen, datt de Mound, datt alles perfekt passt. Wéini ass dat? Wéi vill Mol hues du gefillt, wéi vill Mol gefillt geet dat da fir dech am Joer? Net oft, ne. 10 Mol? Mä wann s de Wou s de bedenks, fräi datt kriss, ee wou s de, wou s de Geet hues. Mound, Vollmound, Ja, do maache mer jo respektiv, keng. voilà, respektiv Neimound. Ja. Dat heescht, eemol de Mount hues de, Géif ech soe ronderëm den Neimound hues eng knapp Woch wou d'Konditioune gutt sinn an dann muss awer och d'Wieder passen an dat ass eben elo net de Fall. A wann de Mound ënnergaange wier? Dat geet och, mee dat ass och net all ze oft. Jo, dann hu mer, da komme mer soe mol Neimound an dann ass d'Wieder dat net passt. Dann ass de Mound scho rëm hin, ne? Jo. Well wa Vollmound ass, mëss de keng Mëllechstroossefoto, dann ass den Himmel einfach ze hell. Jo, dat heescht jo, mir komme soen 10 mol am Joer. Mer soe jo am Fong vu Mäerz bis Oktober. Eemol de Mount eng Woch, wou am Fong d'Konditiounen ideal sinn, wann d'Wieder matspillt. Dat ass leider net ganz oft méiglech. Da muss de an d'Ausland fueren. Jo. Well bei eis doheem ass et dann, hues de erëm de Problem mat der Liichtverschmotzung. Jo. Dat heescht, et ass schonn awer e bëssen nerveg, wann s de extra an d'Ausland fueren an dann an da schneit et. Jo. Mat Schnei, mat Schnéi kann een och vill maachen. Vläicht Jo. kucke mer dat dann elo. Jo, ech mengen, ne? Beschäftege mer eis, ameséiere mer eis mat aner Fotoen. Ça va. Ok. Jo, an dann am nächste Video maache mer vläit eng Beaarbechtung. Jo. Wa mer da bis eng Foto gemaach hunn. Dat, deen ass da fir 2000. Jo, wann d'Wieder matspillt, hä? Ja. Wa kee Lockdown ass.